Frères et sœurs bien-aimés, en ce nouveau matin, alors que le monde s'éveille à peine, nous pouvons déjà sentir la puissante main de notre Dieu se déplacer. Il ne se contente pas de regarder de loin, il entre dans la bataille, il lutte. Pour nous, il est notre aide certaine, notre bouclier invisible contre tout mal. Aujourd'hui, nous nous réunissons en prière avec le puissant psaume 63, un psaume de refuge, de force et d'adoration. La parole déclare: « Car tu as été mon secours, à l'ombre de tes ailes, je crie de joie. » C'est sous ces ailes que nous trouvons protection. C'est dans cette ombre sacrée que la joie renaît même au cœur des luttes les plus intenses. Si vous ou quelqu'un que vous aimez avez besoin de cette aide divine, laissez un nom dans les commentaires. Ensemble, nous intercéderons pour tous, ceux qui crient à l'aide pour la délivrance et la protection. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous maintenant pour commencer votre journée dans la présence du Seigneur. Maintenant, préparez votre cœur. Commençons cette prière avec foi en celui qui nous soutient et nous garde. Seigneur, je me tiens devant toi maintenant, avec un cœur entièrement remis, une âme assoiffée de ta présence. Avant même que le soleil ne se lève complètement, je reconnais que rien dans ce monde ne peut m'offrir ce que ton amour et ta protection me donnent. Ton amour est un abri quand tout autour de moi s'effondre. Ta protection est un bouclier quand la peur tente de me paralyser. Ta main sur moi est la seule certitude que j'ai lorsque l'avenir semble incertain. Et c'est pour cela que je te cherche aujourd'hui, car je sais qu'en toi, je trouve un refuge. Le psaume 63 dit que tes bras me soutiennent et que ta puissance me protège. C'est ce que je cherche, mon Père. La force que seule ta présence peut me donner, car ta grâce ne faillit jamais, elle ne m'abandonne pas, elle ne me trahit pas. Elle demeure ferme, même lorsque tout s'effondre. Ô Dieu très haut, il y a des batailles que je ne sais pas comment mener. Il y a des douleurs que je ne sais pas expliquer. Il y a des nuits où la fatigue m'envahit et des jours où le poids de la vie me fait vouloir abandonner. Mais lorsque je me souviens de ta fidélité, quelque chose en moi se rallume. Lorsque je repose ma confiance dans ta parole, l'espoir recommence à battre en moi. Le psaume 63 déclare « Ton amour vaut mieux que la vie ». Et je crois cela de tout mon être. Je crois que ta fidélité m'entoure comme une muraille et qu'aucune force maléfique ne peut m'atteindre tant que je suis caché en toi. Protège-moi aujourd'hui, Seigneur, de tout ce que je ne peux voir. Protège-moi des pièges invisibles, des intentions malicieuses, des embûches que l'ennemi prépare sur mon chemin. Je ne sais pas ce qui se cache derrière chaque regard, chaque parole, chaque situation que je vais rencontrer aujourd'hui, mais je place ma confiance en toi. Car celui qui est couvert par ta grâce est gardé sous tes ailes. Et c'est là que je veux demeurer. Seigneur, je te demande que ta protection soit comme un mur autour de moi, qu'aucune flèche de l'ennemi ne puisse passer. Lorsque des pensées de peur, de doute ou d'échec tenteront d'envahir mon esprit, que ton Saint-Esprit me rappelle que je suis aimé, choisi, séparé par toi, que je ne marche pas aujourd'hui guidé par ce que je vois, mais parce que je crois. Que même lorsque les vents seront contraires, je me souvienne que c'est toi qui gouvernes les vents. Que même lorsque je ne comprendrai pas la raison de certaines épreuves, je fasse confiance à ta main qui me conduit sur un chemin sûr, même s'il semble étroit. Même s'il semble solitaire, Dieu, je crie pour ta protection sur ma vie, sur ma maison, sur ceux que j'aime. Qu'aucun esprit de confusion, de division, d'envie ou de maladie ne trouve sa place parmi nous. Revêt-nous de ton amour, car il est plus puissant que toute arme forgée contre nous. Comme le dit le psaume 63, « Tant que je vivrai, je te bénirai, et en ton nom, je lèverai mes mains. » Je sais que ton amour me couvre maintenant. Je sais que tu es déjà en action dans les coulisses de ma vie. Même si je ne vois pas, même si je ne comprends pas, je place ma confiance en toi. Seigneur, je te demande, touche maintenant mon cœur, qui se sent souvent faible et découragé. Lorsque je me lèverai sans force, sans énergie, sans savoir où aller, enveloppe-moi de ton amour, Seigneur, et montre-moi que tu es avec moi. Déverse ta présence sur ma vie,
qui a été marquée par de nombreuses batailles, que je ressente maintenant combien je suis aimé de toi, combien je suis important pour toi et combien tu m'as gardé jusqu'ici. Ton amour est la raison pour laquelle je respire encore, et il est la réponse à chaque larme que j'ai versée en silence. Mon Dieu, tandis que le monde cherche la sécurité dans les apparences, les biens et le statut, je choisis de faire confiance à ta force. Car c'est ta force qui me relève quand tout autour de moi s'effondre. C'est ta force qui me guide lorsque l'obscurité menace de m'aveugler. C'est ta main puissante qui me protège, même quand je ne le mérite pas. Le psaume 63 dit que mes lèvres te loueront, et c'est ce que je fais maintenant. Je te loue parce que tu es mon refuge inébranlable. Je te loue parce que ta fidélité est ma forteresse. Je te loue parce que, au milieu du chaos, seul toi est ma sécurité. Si aujourd'hui est un jour difficile, que ta force soit mon soutien. Si les nouvelles sont lourdes, que ta présence soit mon réconfort. Si les portes se ferment, que ta parole soit mon espoir. Car même lorsque tout échoue, ta force demeure inébranlable. Même lorsque le monde me tourne le dos, tu restes à mes côtés. Même quand je ne comprends pas le chemin, ta main continue de me guider avec puissance. C'est pourquoi, en ce nouveau jour, je déclare, ta force me soutient plus que la vie elle-même. Et c'est pour cela que je peux me lever, marcher, vaincre et conquérir, en ton nom pour ta gloire. Seigneur, libère-moi de toute alliance qui m'éloigne de toi. Délivre-moi des personnes qui dissimulent leurs intentions, mais dont le cœur est rempli d'ombres cachées. Détruis les toiles de la fausseur qui m'entoure et sépare-moi de ce qui semble être une bonne intention, mais qui cache un piège. Protège-moi de ceux qui se présentent comme des amis, mais qui ont en réalité des objectifs cachés et malveillants. Éloigne de moi ceux qui, en silence, souhaitent mon mal. Que ta main puissante me délivre des calomnies et des mensonges à mon sujet. Je te prie de détruire chaque parole fausse, chaque rumeur cherchant à ternir ma réputation. Que chaque mensonge qui a été lancé contre moi tombe par terre. Que ta vérité triomphe des attaques de l'ennemi et que je sois protégé par ta protection divine. Détourne toute œuvre de tromperie, Seigneur, et fais taire la voix de ceux qui parlent contre moi sans raison. Libère-moi de l'envie et des attaques voilées de ceux qui souhaitent ma chute. Que l'envie n'ait aucune place dans mon chemin, ni dans le cœur de ceux qui m'entourent. Seigneur, tu es mon bouclier, ma défense, et je crois que tu me protégeras de tout mal. Que ta lumière chasse toute ombre de malice qui tente de m'atteindre. Chaque pas que je ferai, qu'il soit protégé par tes mains fortes, afin que l'ennemi n'ait aucune place pour agir. Seigneur, tant que je vivrai, ta parole sera mon soutien. Il n'y a aucun autre nom en qui je mettrai ma confiance. Aucune autre roche ferme sous mes pieds. Les saisons changent, les jours sont incertains, les gens oscillent. Mais toi, tu restes le même. Et c'est cette constance qui me soutient. C'est cet amour inébranlable qui me relève chaque matin, quand tout semble fragile autour de moi, quand les structures sur lesquelles je comptais s'effondrent, ton soin est ce qui me garde debout. Combien de fois ai-je pensé que je ne pourrais pas continuer? Combien de fois la douleur semblait plus grande que ma foi? Combien de nuits ai-je pleuré sans savoir comment affronter le jour suivant? Mais même là, dans le silence de la nuit, ton soutien m'a trouvé. Et quand je pensais être seul, ta présence m'a enveloppé. Quand je croyais que tout était fini, tu m'as montré qu'il y avait encore un nouveau départ, parce que tant que je vivrai, tu me soutiendras. Et cette vérité me couvre comme un manteau d'espoir, même quand le monde s'effondre autour de moi. Seigneur, il y a des batailles qui restent ouvertes. Il y a des questions sans réponse. Mais même sans comprendre tout, je fais confiance. Je fais confiance parce que tu n'as jamais failli envers moi. Ça a peut-être pris plus de temps à mes yeux. Ça n'a peut-être pas été comme je l'attendais, mais tu ne m'as jamais laissé sans aide. Et je crois que tu es encore en train de soutenir chaque détail de ma vie. Que tu prends soin de mes rêves, de ma maison, de mes chemins. Que ton soutien n'est pas seulement physique, mais aussi spirituel et émotionnel.
Tu me soutiens quand il me manque la paix. Tu me soutiens quand l'anxiété veut me dominer. Tu me soutiens par une parole, par un toucher de ton esprit, par un mouvement invisible qui transforme tout de l'intérieur. Père, en ce jour, je te remets tout ce qui pèse sur moi. Je sais qu'alors que je m'épuise à essayer de résoudre tout avec mes propres mains, tu es déjà en train de pourvoir à ce que je n'imagine même pas. Et c'est pourquoi aujourd'hui, je me repose, non pas comme quelqu'un qui abandonne, mais comme quelqu'un qui fait confiance. Je me rends à ta volonté. Et quand l'ennemi tente de me convaincre que je ne tiendrai pas, je me souviens de ta promesse. Je me souviens que tu me protèges par ta main fidèle. Je me souviens que même si 1000 tombent à ma droite et 10 000 à ma gauche, je ne serai pas atteint. Car tu es mon abri, mon refuge, mon secours dans l'angoisse. Seigneur, soutiens mon cœur quand il se sent faible. Soutiens mes pas quand le chemin semble sombre. Soutiens ma foi quand le doute veut dominer. Parce que sans ton soin, je ne peux pas continuer. Mais avec toi, je peux marcher même dans le désert. Je peux avancer même sans voir la fin. Je peux avoir confiance, même quand les vents sont contraires. Parce que tu es fidèle, peu importe où je me trouve, que ce soit au sommet de la montagne ou dans la vallée la plus profonde, ton soin me suit. Peu importe si tout le monde s'éloigne, si le chemin semble solitaire, tu seras là. Et c'est cela qui me garde ferme. C'est cela qui me donne le courage de relever la tête, de continuer à croire, de poursuivre mon adoration. Même quand, tout en moi me crie d'arrêter, tu as commencé la bonne œuvre en moi, et toi seul la compléteras. Je ne dépends pas de moi-même, je dépends de ton amour, de ta miséricorde, de ta main tendue. En ce matin, je lève mes mains devant ta présence. Je ne les lève pas par désespoir, mais par foi. Je les lève non pas comme quelqu'un qui se rend au échec, mais comme quelqu'un qui fait confiance au Dieu des victoires. Mes mains levées sont la preuve que je crois encore, même au milieu de la guerre. Elles pointent vers le haut, car c'est de là que vient mon secours. Car malgré les blessures, je t'adore encore. Malgré les pertes, je fais encore confiance. Malgré les luttes, j'espère encore en la victoire qui vient de tes mains. Ta parole déclare dans le psaume 63, « Qu'en ton nom, je lèverai mes mains ». Je ne les lève pas par tradition, par habitude ou par religiosité. Je les lève comme quelqu'un qui tend les bras vers un Père qui ne faillit jamais. Comme quelqu'un qui attend, avec confiance, l'accomplissement de tes promesses. Comme quelqu'un qui sait que la bataille n'est pas la mienne, mais la tienne. Et parce qu'elle est à toi, je sais que la victoire est déjà décrétée dans les cieux. Seigneur, je lève mes mains sur ma maison, déclarant que ta puissance se déplace entre les murs de mon foyer, que les conflits sont résolus, que ton amour remplit chaque espace, que ta paix surmonte toute confusion. Je lève mes mains sur ma famille, croyant que même ceux qui ne te connaissent pas encore sont atteints par ta grâce. Que les cœurs endurcissent soient brisés, que les relations soient restaurées, que ton esprit agisse de manière invisible, mais puissante. Je lève mes mains sur mes finances, sur mes projets, sur les portes qui sont encore fermées. Seigneur, que chaque geste dans cette prière soit un signe de ma confiance en toi. Je ne vois pas encore toutes les réponses, mais je crois qu'elles sont en chemin. Je ne touche pas encore la promesse, mais je me prépare à la recevoir. Et c'est pourquoi je te loue avant même que la manifestation n'ait lieu. Parce que ton temps est parfait, parce que ton action est complète. Parce que quand tu détermines quelque chose, rien ni personne ne peut l'empêcher. Seigneur, que mon âme s'éveille, que ma foi s'enflamme, que mon espoir soit restauré. Car il y a des moments où le corps réagit, mais à l'intérieur, nous sommes fatigués, découragés, blessés. Alors, viens maintenant avec ton feu et allume en moi une foi renouvelée. Relève ce qui était tombé, restaure ce qui a été brisé, ravive ce qui ne réagissait plus. Que mes mains levées ce matin soient un autel vivant où ta puissance descend et transforme tout. Père, je lève mes mains sur mes ennemis, non pour combattre avec mes propres forces, mais pour déclarer qu'aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Que chaque parole de malédiction lancée contre moi soit annulée, que toute ruse du malin soit frustrée. Je lève mes mains comme Moïse dans le désert.
pendant que Josué combattait sur le champ, car je sais que tant que mes mains sont levées en adoration, tu combats pour moi. Tant que ma bouche déclare ta fidélité, ton armée céleste agit déjà. Et même si je ne vois pas ce mouvement, je sais qu'il est en cours. Dieu, combien de fois me suis-je senti trop fatigué pour continuer? Combien de fois j'ai voulu abandonner? Combien de fois j'ai pensé que mes forces étaient épuisées? Mais aujourd'hui, je lève mes mains comme celui qui refuse de se rendre, car tu réponds à la foi, tu honores la confiance. Tu te manifestes là où il y a un véritable abandon. Je prie comme celui qui a déjà traversé la mer Rouge, comme celui qui a déjà renversé les murs de Jéricho, comme celui qui est déjà sorti de la fosse au lion. Car même avant de vivre la victoire, je déclare qu'elle est mienne, parce que tu l'as promis, parce que ton caractère est digne de confiance, parce que ta parole est inébranlable. Et je n'ai pas besoin de voir pour croire, je crois pour voir. Je n'ai pas besoin de toucher pour croire, je me lance par la foi. Car tes voies sont plus élevées, tes pensées sont plus grandes, et ton plan est toujours meilleur. Comme le dit le psaume 63, mon secours vient du Seigneur, créateur des cieux et de la terre. Et si tu es avec moi, je suis déjà vainqueur. Car la véritable victoire ne commence pas quand le problème est résolu. Elle commence quand je te place au centre de tout, quand mon cœur te reconnaît comme souverain, quand je me prosterne devant ta grandeur. Seigneur, je déclare de toute la force de ma foi. Ma victoire ne vient ni de la force de mon bras, ni de l'influence des hommes. Elle naît du lieu secret, elle germe de mon autel d'adoration, et c'est ici que je choisis de rester aujourd'hui. Je ne veux pas être guidé par l'anxiété, ni par les chiffres, ni par les diagnostics, ni par les résultats visibles. Je veux être guidé par ta présence, car celui qui t'adore véritablement apprend à avoir confiance, même quand il ne voit pas, apprend à se reposer même au milieu de la guerre, apprend à sourire même avec des larmes aux yeux, parce qu'il sait que tu agis déjà en coulisses. Je lève cette prière comme une arme contre tout ce qui s'est levé contre moi, contre tout esprit de peur, de découragement, de manque, de confusion, contre les paroles négatives lancées contre moi, contre les injustices, contre les portes fermées sans explication. Je déclare, je ne suis pas seul. Le Seigneur est avec moi, le ciel est de mon côté, et c'est pourquoi je continue d'adorer, même quand la logique dit que je devrais être désespéré, même quand le monde attend que je me taise, je choisis de te louer. Car c'est l'adoration qui a renversé les murs de Jéricho, c'est l'adoration qui a calmé l'esprit troublé de Saül, c'est l'adoration qui a libéré Paul et Silas en prison. Et ce sera mon adoration qui ouvrira des chemins là où il n'y en a pas. Seigneur mon Dieu, il y a des moments où ma foi vacille, des moments où le silence semble durer trop longtemps, et les réponses n'arrivent pas comme je l'espérais. Je prie, je crie, j'attends, mais à l'intérieur, quelque chose commence à s'éteindre. Le courage faiblit, le cœur commence à se demander, Dieu m'entend-il encore? Se soucie-t-il encore de moi? Et c'est à cet endroit, dans cette faiblesse de l'âme, que je me jette à tes pieds et te dis, restaure ma foi, Père. Ne me laisse pas couler dans cette mer de doute. Prends-moi par la main, relève-moi une fois de plus. Ta parole dans le psaume 63 déclare « Car tu as été mon secours. À l'ombre de tes ailes, je me réjouis. » Et c'est pour cela que je suis encore ici. Parce que même quand je ne le percevais pas, tu m'aidais. Quand tout le monde a abandonné, tu es resté. Quand tout en moi criait d'arrêter, tu m'as soutenu. Et aujourd'hui, même avec un cœur fatigué, je choisis de faire confiance encore une fois. Je choisis de me rappeler que tu m'as déjà délivré de tant de vallées, m'a tiré de tant d'angoisses, m'a guéri de douleurs que personne ne connaissait. Tu as été mon secours, hier, aujourd'hui et toujours. Restaure, ô Dieu, ce que le découragement a essayé d'effacer. Restaure mes pensées, restaure mon regard, ôte de mes yeux cette brume de fatigue et fais-moi voir à nouveau la lumière de ta promesse. Je ne veux pas vivre guidé par la peur, je ne veux pas dépendre de ce que je vois ou ressens, je veux vivre par la foi. Je veux marcher la tête haute, même lorsque les vents sont forts, parce que je sais que je suis sous tes ailes. Je sais que l'ombre de ton soin couvre mon esprit, ma maison,
ma vie, Seigneur, si nécessaire, brise aujourd'hui tout cynisme, toute amertume, toute incrédulité qui se sont accumulées en moi au fil du temps. Je ne veux pas devenir quelqu'un de froid, d'insensible ou d'incrédule. Je ne veux pas porter dans mon cœur la douleur des déceptions comme si elles faisaient partie de moi. Je veux revenir à croire comme un enfant. Je veux revenir à avoir confiance comme quelqu'un qui n'a jamais douté. Je veux revenir à prier comme celui qui sait que le ciel écoute, même si j'ai trébuché, même si je me suis éloigné. Je sais, tu m'appelles encore. Tu veux encore de moi près de toi. Tu m'aimes encore. Et cet amour est ce qui me relève maintenant. Mon Père, que ce matin ma foi soit plus grande que mes souvenirs douloureux. Que mon espoir parle plus fort. Que les traumatismes, que ta voix fasse taire toutes les accusations, toutes les peurs, toutes les paroles qui ont un jour tenté de détruire mon identité. Je suis à toi, même faible, même imparfait, même rempli de défauts. Je suis à toi, et je sais que ceux qui sont à toi ne seront jamais oubliés. Restaure également ma confiance, Seigneur, dans ton temps. Apprends-moi à attendre patiemment, sans murmurer, sans abandonner en cours de route. Car ta parole ne ment pas. Ce que tu as promis, tu le feras. Même si mes yeux ne voient rien, ta main agit. Même si la situation ne change pas aujourd'hui, mon intérieur commence déjà à changer. Mon âme est visitée maintenant. Ma foi est nourrie maintenant. Et c'est pourquoi je te loue. Oui, Seigneur, je te loue au milieu du doute. Je te loue même sans avoir toutes les réponses. Je te loue parce que je crois que quelque chose est en train de se restaurer en moi en ce moment précis. Ma foi était blessée, mais ton esprit est en train de me guérir. Mon espoir était éteint, mais ton amour le ravive. Et comme le dit le psaume 63, même sous l'ombre de tes ailes, même caché, même fragile, je chante de joie. Cette joie n'est pas bruyante, ce n'est pas l'euphorie que le monde connaît. C'est une joie ferme, tranquille, qui vient du fait de savoir que je suis protégé en toi, que tu ne m'as pas abandonné, que tu as encore des plans pour moi, que même quand tout semble figé de l'extérieur, tu fais bouger tout à l'intérieur. C'est pourquoi je déclare, ma foi est vivante, ma foi est debout. Ma foi ne sera pas détruite par les déceptions humaines, ni par les attentes prolongées. Ma foi est ancrée en toi, et même si je marche dans des déserts, même si je fais face à des tempêtes, même si je marche dans le silence pendant un moment, je vais persévérer, parce que ta main me soutient, ta grâce me suffit, et ta fidélité est plus grande que n'importe quelle difficulté. Combien de fois avons-nous essayé de tenir debout par nos propres forces? Nous avons essayé d'être forts, décidés, confiants, alors qu'à l'intérieur, nous sommes fragiles, accablés et presque sans force pour continuer. Il y a des jours où l'âme crie de secours en silence. Personne ne le remarque, personne ne voit, mais Dieu voit. Il connaît la fatigue cachée derrière ton sourire. Il connaît les prières que tu fais en silence, allongées, avec les yeux perdus au plafond, ne demandant que « Seigneur, aide-moi ». C'est pour cela que le psaume 63, verset 7, déclare avec tant de force « Car tu as été mon secours, à l'ombre de tes ailes, je chante de joie ». Ce n'est pas les paroles de quelqu'un qui a toujours été fort. Non, c'est le cri de celui qui s'est déjà senti faible, perdu, abandonné, et a été secouru par le Seigneur. C'est le témoignage de celui qui reconnaît que, s'il est debout aujourd'hui, c'est parce qu'il a été soutenu par une main plus grande, pas par mérite, mais par miséricorde. Peut-être as-tu essayé d'être trop fort pendant trop longtemps. Tu as essayé de supporter en silence. Tu as essayé de te remettre sur pied seul. Tu as essayé de cacher tes blessures derrière des engagements, des routines, des tâches. Mais il est temps de t'arrêter, de respirer profondément, de dire « Seigneur, j'ai besoin de ton aide ». Parce que ton Père n'a jamais attendu la perfection de ta part. Il ne t'aime pas à cause de ta force, il t'aime justement dans ta faiblesse. Et c'est dans cette faiblesse qu'il se manifeste avec plus de puissance. Reviens à ce lieu de refuge, cache-toi sous ses ailes. Tu n'as pas besoin de te battre avec tes propres mains, tu n'as pas besoin de porter ce poids seul. Dieu est prêt à te secourir, il est ton abri,
Il est ton secours. Et même si la douleur dure encore un moment, même si la réponse tarde à venir, tu peux chanter. Pas parce que tout va bien, mais parce que tu sais en qui tu as cru. Parce qu'il y a de la joie même dans le désert, quand tu sais que tu n'es pas seul. Parce qu'il y a de la paix même dans les tempêtes, quand tu es caché en lui. Aujourd'hui, le Seigneur t'appelle à revenir à ce lieu de confiance. L'ombre de ses ailes reste ouverte. Le refuge reste disponible. Son secours ne faillit pas. Et il te dit, « Fils, fille, je suis encore ici. Je me bats encore pour toi. Je soutiens chaque pas que tu fais. Repose-toi, fais confiance, parce qu'à la fin, tu chanteras, non de douleur, mais de joie. Si tu as ressenti que cette parole a touché ton cœur et que tu as besoin de l'aide de Dieu en ce moment, n'hésite pas. Écris ton nom dans les commentaires ou celui de quelqu'un que tu aimes, afin que nous puissions intercéder pour vous. Ensemble, nous prierons pour la protection et la restauration que seul le Seigneur peut offrir. Si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi maintenant à notre chaîne. À chaque nouveau vidéo, rapproche ton cœur de Dieu et reçois sa force, son secours et ses bénédictions pour ta journée. N'oublie pas de partager ce message avec ceux que tu sais aussi avoir besoin d'entendre, que Dieu est prêt à être le refuge et la force dans toutes circonstances. Rappelle-toi, à l'ombre de ses ailes, il y a protection, il y a paix et il y a joie. Que la paix de Dieu t'accompagne aujourd'hui et toujours.